jotono sari kaham ini isi sah nono punung nahi sini yang tabok horsing khana yang le ang tongman isi hadis ti gole taksa si salthanya ko bosek nai thok nai gra di bo view nai thok lang mani po sukhe nai thok yang ke sal kone sal to thang ha apa karan roi yok khota kopi rok musung ye yok khota nokha kereng tong di joton hambai saya kari nyai tong bedi do. Hello guys, joton sari kaham somoi kisi sa mamani bising tu nirok no ang tong mani sia hatawon punong nahi video khai kha ya phang simi pai thak jora video naledi dalai hasan ang tong mani ba thai phana tama khaini ba bikra borok ba buini dia sobo highway samang ma khajaga inke mo ken girja belai girja koto mo inke oroni simi nai tongi tuluk bosek girja koto o girja tolan ken sung dogan dog omro kene belai kotor bosek girja kotor hinta sajang nai kokuri bosek member bang khana tang sajang nai kokuri kha asake girja kotor oros payu girja ekhane nok thuk ke khaimalia aipa nundero ano map kha nai hinai asa khaibu siniti prasaro saitok tong bahai kyang noni thani video nai thoro mana ba bom te video khai ke nai thojang nai no comment khai sadi wa nerok ano reply ro phimabu bom te video khai ke nok nai thojak ba bai ro ke nok te sajak botor no sawan tapok laidi inke do aseng steng jotono sarai kaham ba ani video nai tong nai rong no belai ka ang kha bai khena hambai maya faru next video ro do hake malai pis nai do aseng steng jotono hambai thank you for watching.